ces cas nws kuj tsis kam ua. Yog ua neeb no nws puas zoo? Nws pheej saib tus twg saib tias muaj qhov neeb na, kom nws ua neeb nws los saib kuv lawm ntag na. Saib kuv. Tau tes rau nyab tias nyab tsis kam, tsis ua. Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam cov txiv tag nrho tsoom nkauj cov muam, cov kev txwj laus neeg uas ib txwm caum saib kuv. Qhov no kuj tsis yog kuv Sov Siv Vaj Thawj tso, nws yog ib qho kab li kev cai xwb es kuv yuav coj peb los mus saib peb ib tsoom phooj ywg txoj kev txoj cai. Tam no ces yuav saib uas peb tso dab pob tawb na, peb yuav mus tos dab pob tawb tuaj. Ces yog no peb lub pob tawb ntawm no thiab tus pas ntawm no, ces lub pob tawb no ces peb yeej muab npaj los, lub pob tawb no yeej tsis pub ua lwm yam li na. Ces cov neej cov tsav cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus leej twg ib txwm pom pom los kuj muaj thiab na. Ho ib txwm tawj rau cov hluas tshiab xab maim no lawv tsis tau pom tsis tau paub. Ces yog li no tam sim no ces kuv ib tug niam hlob thiab kuv ib tug muam thiab kuv niam lawv tseem tab tom sam sim ua li no. Ces thaum ua li no tag ces mam hlawv xyab hlawv ntawv mus tos dab pob tawb tuaj nkag rau hauv ces yuav tso saib neeg mob los rau lwm tsav lwm yam kev noj qab nyob zoo pov, muaj txiaj muaj nkeeg li cas ces lawv muaj kev ntxhov siab li cas ces lawv thov rau dab pob tawb. Ces yog li no peb txoj kev txoj cai peb ua li no lawm ces tej zaum peb yeej yog cov neeg coj cai ces peb yuav saib li no, sawv daws ho txhob thuam peb txoj kev txoj cai thiab. Ho cov neeg ho tias ntseeg Vajtswv lawm los sawv daws nyias txoj yeej zoo zoo, nyias kawg nej txoj yeej zoo zoo na cov me phooj ywg na. Ho peb txoj los peb kuj yeej qhuas peb tas zog, nej txoj nej yeej qhuas nej tas zog, peb txhob sib thuam. Ces kuv tsis yog thaij txoj tawm tsam rau leej twg tiam sis mas raws kev ntseeg ntawm peb xwb thiab. Es ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws zam lub txim pub. Tam sim no ces peb muab khaub ncaws rau hnav tag li no lawm. Ua khaub ncaws hnav tag li no lawm na. Niam Thaj Kub, koj kom saib dab tsi os? Niam hlob tsa sab puag saud, puag sib siab puag saud. Niam hlob nyob lauj tom phov ve. Peb pog niag lauj ces nws pheej tab yog hle tiab hle tsho liab qab, cov hais ces nws quaj quaj ces cov tsis hlub nws li ub li Coj mus lwm tom ntug cub coj mus hu lawm na. Pob tawb, kuv twb thov koj tas pov tas lawm. Pom los cia tau rau peb cov me nyuam tau saib rau yav laus los mas tab cuag tseem yuav tuaj thaij. Cia nej cov ua niam ua txiv cia rau hauv no rau peb ho tau saib mog. tshuav nej ua peb niam peb txiv lawm xwb. Kuv thov txog koj dab koj zog, lawv thov kuv, kuv thov koj, wb thov koj, koj tuaj nrog seb tsawv seb yag seb peb tus poj niam luaj tau yog tim zaj twg tsav twg. Koj tuaj los? Koj puas ntshai dab tsi os? Tsis ntshai los? Koj tsis xav li cas os? Tuaj dawb tuaj zoo xwb los? Nim no hu koj tuaj no, koj hais mas, koj hais lawv yuav thov koj na, kuv tsis paub thiab os, tab sis mas lawv thov koj ces koj hais. Kuv mam hais. Me pob tawb, niag phauj Nyiaj Lauj tod mob mob tau ob xyoos no, peb xyoos ob xyoos no lawm, tsis tau li tab nws tab nyob nws tab sis nws txiv as los tsis yog na? Yog, puas yog nws txiv Nyiaj Lauj os? Yog los? Es yog nws yuav yuav nws tus txhij tus nkawm es kom nws coj kiag mus txhob cia ntev ntev cov tub cov nyab nyuaj nyuaj. Ntev lus, ntev kom kho siab no puas yog? Me tawb, es ua cas ho ua li os? Es yog nws yeej tiam ntawd los li los, yog nws tiam ntawd los li no ces koj kho na, koj kho, txhob dag, lawv thov peb txhob dag, ntuj ceeb qab roob tsheeb ke, thov peb thov koj, lawv thov wb thov koj na, es xyuas zoo zoo seb yog ua li cas tiag. Es yog tim nws tiam ntawd los li ntawd no ces koj kho, ho tsis yog no koj cov ces na. Tus tub xwb, tus tuag lawm xwb no. Es tus tuag lawm nyob saud tos xwb, cas nws yuav no tsis ua zoo los tos mus nws pheej muaj ua li na. Siab phem phem thiaj ua li rau. Yog ua li cas? Yog ua no yog nws tus txiv Nyiaj Lauj txawj sab txawj ntawv mus thov no koj niag Neb yog no ntau rau xwb. Es yog nws, tsis kuv xav hais tias twb ua neej laus li no nws nyaj tsis muaj pog. Xav li no ces kom nws muab coj mus no mas, nws muab coj mus nws txhob cia ua no tej me tub me nyuam txom txom nyem, plooj tsuab quav ua lwj ua liam hle ris hle tsho liab qab plooj ua dog ua dig. Ua ntawd thiaj tuag. Yog ua neeb thov thaum ua no, ua neeb mus ua cas, yog mus thov tus txiv los? Txawm sab txog ntawd no ntau mus thov yog. Es kom txhob ua li ntawd no puas yog? Es yog ua li ntawd, ua ntawd tas no kuj zoo los as. Tsam ua ntawd tas tsis zoo thiab ne. Tuag kav liam xwb yom. Tuag thiab. Ua ntawd ntawd tas ces kom nws txiv zoo siab nws txiv coj mus no los. Los dag tsam lwm tus mus khi lawm ntshai thiab. Ib vab no no, ntau thov thiab ua neeb tib si mus thov, ua cas ua ntawd thov. Kom lawv ua neeb tib si muab nyiaj txij sab ntawd mus thov thiaj mus no puas yog? Es yuav kom ua, yuav kom tus txiv neeb nyob qhov twg ua? Kom kuv mus ua los? Kuv txawj heev no yog. Es kuv twb hu koj ua lawm es koj kuj mus ua es ho tseem kom kuv ua. Kuv tsis ua, tsam ua no ho npam yus thiab kuv tsis ua. Muab nyiaj ntoo los thov kuv, npaum li cas thiaj li ua. Ub, ib vaj niag no thiab, yog muab rau thiab. Tsis muaj nyiaj ces tsis laib los me tawb los. Dag xwb os, kuv lam dag xwb, kuv tsis ua. lawv mam mus nrhiav neeb nrhiav cov txawj txawj ua, kuv twb tsis txawj ua ntag xwb. Es kuv txawj kuv niam mus hais lawv tias ces kuv ua los ntag. Nws tuaj thov tso yog. Ces qhov saib nws no tag tso. Me tub, es yog li ntawd xwb, tim qhov ntawd nws phauj Nyiaj Lauj tod tim qhov ntawd xwb los mam mus hais rau na, hais rau lawv kom lawv ua na mog, mam npaj ua na, them nqi kom txaus nkaus, ntiav txaus nkaus lawv mus ua na. Kom lawv ua txaus nkaus thiab lawv mus qhib rooj ntug. Tsis kam thiab. Twb muaj kho nyiaj ntau ntau no tseem tsis kam thiab. Siab phem lawm tsis kam na. Ub, twb kho kom txiv caij kom txiv noj av xwb ha. Tsis yog, yog thiab os, me tub os, yog li ntawd tus phauj tod ces yuav tim li ntawd xwb los tsis tim dab tsi li los, tim qhov ntawd xwb. Ces kom lawv mus ua qhov ntawd mus daws qhov ntawd puas yog? Nws tsis lees los nws lees txaus tuag li. Tsis lees li yog. Me tub, peb muab nyiaj txiag xyab ntawv ntawv ntau rau koj tso thov koj pab thaj neeb mus daws yog. Tsis kam li. Tsis kam, kom lawv ua xwb, nws ua tsis laib puas yog? Tsis laib os, kom lawv ua xwb, tej tub tej kiv ua xwb puas yog? Mus daws xwb puas yog? Daws niam txoj kev txhaum puas yog? Yog tiag thiab tau yog. Xyoo, tsam tsoom phooj tso quav tso li lawv tu ne. Mus tau kev lawm ntag. Zaum xwb, zaum nkag twj caws xwb. Koj mus hais rau lawv, kom lawv ua neeb muab ntawv no ntau mus hlawv rau tus txiv rau saum ub xwb. Thov ua neeb mus kho mus tso xwb, es thiaj tau xwb, ho nws tsis kam ua li thiab. Yog li no ces yog tus txiv neeb ntawd mus ua, nim no txiv neeb Ub, dag li os, koj tuaj kuv mus ua kuv yuav ntau lawm. Tiag, ua plaub kuv ntshai ua. Es yog niam tais tsis kam ua no tus txiv neej ua los tus poj niam ua thiab. Niam tais xwb. Hmoob coob os, tsis yog kuv, kuv twb tsis txawj ne. Muaj ntawd los kuv lam ua kho neeg xwb os, ua mus hais plaub no kuv ntshai lawm, lawv muab ntsaum caj pas. Nws tsis txawj ntawv tsis paub lus Nplog, tsis paub ntawv ne, cov mus hais no. Tsawv yom, tsawv tau leej twg yuav twg ua yom. Tawb os, koj txhob hais tias kuv no, kuv hu koj tuaj koj hais tias kuv ces lawv tias kuv xav yuav nyiaj kuv dag kuv nqhis nqaij xwb no lauj. Koj tsis kom mus tshawv lwm tus na, txiv neej ua tau kas, tus twg ua los tau yom. Li ntawd ces mam li kom lawv mus hais na. Muab niag ntais rau kuv tej saib. Me tub, es saib ntawd xwb yom. Me tub, es saib no tas no kuv hais rau koj hais tias peb tus hlob Txawj Pov Lauj pem Huab Xais nws mob heev heev es yuav mus pheej mus tsis tau li, pheej tsis ciaj los mus los mus tsis tau, los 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 tsis tau li lawm no. Thaum dub dhev lawm xwb na, yog ua li cas thiab yog nws yeej ntawv tas li ntawd los yog tim dab tsi ua thiab lauj. Koj sim saib, yog kwv yog tij lawm los thov thov kawg thiab os. Ua cas saib saib, pab saib saib. Tsis pab saib saib. Tus tub li ntawd tuag pem, tuag lawm, ntees tiaj lawm. Es cas ho ua ntawd thiab, tus tub ntees tiaj nws kuj pais nws pom, ua cas tus txiv pheej ho yuav ntees tiaj thiab mas. Cov neeb nws cov neeb tsis pub nws mus. Es yog ua cas ho tsis pub mus mas es tus tub twb los coj no ne, es tim tus tub no ne, yog tus tub los coj no nws hu hu tus tub los coj xwb puas yog? Es yog ua li cas? Ua cas ho tsis coj mus ho cia mob heev ua luaj no thiab mas? Tsis kam. Yog yuav ua li cas thiaj kam no? Ua neeb mus tso thiaj mus. Es yog li ntawd no ces ua neeb mus tso cov neeb thiab mus tso nws, nws thiaj pais puas yog? Ua li tus pog pem. Es yog kho tiag no yuav zoo los yeej tsis zoo, yuav tuag xwb na. Yuav tuag xwb ces tsis zoo li. Ces ua siab mus qhib kom mus thiab ua siab mus tso cov neeb kom cov neeb hais cov neeb xa cov neeb mus thiab. Ho qhib rooj ntug kom nws mus xwb thiaj tsis txom txom nyem no puas yog? Tsib hlis na los yog tsib hnub ne? Tsib hnub los. Yog li ces maj mam tau tsib hnub mam mus. Ua neeb xa ua neeb qhib rooj ntug mus tau tiag thiab rau qhov tias mus tsis tau yeej tsis ciaj los li ne. Laus hais plaub hais ntug los mus thiab ces ntshe muaj muaj qhov txhia qhov Noj tsis tau ib qho mov li no, nws tau hais rau kuv tias noj tsis tau ib qho mov, tsis tau ib qho dej li, yeej mus tsis tau li thiab no. Yog li ntawd ces tus hlob Txawj Pov pem ces thiab ua neeb mus tso nws cov neeb thiab ho ua nim no qhib rooj ntug thiab hais tej dab qhuas nws kom txhob tuav es tso nws mus no puas tau os? Tau li koj hais los tsam ua tas tsis zoo thiab ne. Pais pheej pom lawv qhia xwb os, tsis kam ua li os. Ces li ntawd xwb yom. Mas no ces kuv ho yuav thov koj dag koj yog ib teg na. Koj pab saib kuv niam seb kuv niam tais nyob puag tod mob mob es ib hnub txoj pa tsis ntau zuj zus li, nws kuj tseem keev keev nyob nyob nws li no, tiam sis nws mob tsis paub zoo li, nkees tsis xav mus khwv li na. Koj sim pab saib seb yog li cas li os. Kuv twb nkees thiab los tawb. No caj pas no Hmoob los no npua mas? Koj kom no kuv xav tsam no. Ua neeb kho npua rau ces zoo los? Pab laj. Tseem nyob ntev yog. Pab laj, yim laj yog. Yog li ntawd ces kuv xav tias kuv pais xyuas, yog kuv niam mob mob li ntawd ces xa nyiaj mus pab yuav npua kho xwb tau yom. Tau ua neeb pab laj tawm laus lawm, yuav tau ua neeb pab laj tiag. Ua lawv tau na. Hais tias dab laug mob mob thiab ces dab laug tshuav ib thaj yuav kom pab laj kuv niam ces kuv niam tsis kam, kuv niam kom pab laj ua kho tus dab laug no ces tsis kam ces. Kuv tsis kam ua li, ua ua tseem tsis tuag, tseem tseem tuag lawm tsis tau ua tej ntawd los kuv hais yus. Kho kuv tus dab laug ces tus no kuv tus dab laug tau nyob lawm ces kho xwb os. Niam hnub khwv lawv nyiaj mas lawv qab mus xyuas. Ces koj saib pom qab mus xyuas saum ub, mas mus xyuas tim tsev no pab mas lawv qab mus xyuas no tsis lawv. Mus xyuas tim tsev. Nyiaj no kuv mam mus xyuas kuv niam no pab, lawv qab mus xyuas no ces tsis kawg lawv, lawv saud xwb. Xa nyiaj mus pab ua neeb kho zoo ces yus ho yus mam mus xyuas no xwb. Nyiaj ces yus mam lawv qab mus xyuas tim no. Mob mob ces yus tsis qab siab. Li xwb mas li xwb. Yog saib li ntawd ces saib li ntawd xwb. Kuv thov li ntawd xwb. Tas lawm no koj me tub koj sim saib kuv tus nyab seb ua cas cia li mob yug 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 ob peb hnub no mob yug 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 ho. Nyab es na, sawv tsis taus li, tab noj tsis tau mov li lawm, yuag tag li ua cas. Tsis muaj. Mob plab, puas mob plab na? Nws tias tsis mob los. Mob me nyuam vas. Muaj nyiaj me nyuam li tab sis nyab tsis mob plab li, cia li yuag zuj yuag zuj yuag zuj xwb as. Mob plab xwb. Noj tsis tau mov xwb. Mob plab ces nws cia li kiv kiv no ces nws cia li tsis tau xwb as. Nws tsis nroo plab mob li na. Pob tawb yog ua cas, yuav noj nqaij thiab los? Thiab yog. Mob plab thiab tias tsis mob ne. Nws tsis mob plab li no, nws nkees nkees xwb, nws cia li yuag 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 xwb no. Mob plab xwb. Koj xyov seb puas yog mob plab mas. Noj tsis tau mov, tsis nroo mob plab li no. Twb ua ua neeb kawg lawm thiab tsis muaj li ne. Yuav tsawg xyoo thiaj muaj? Ib xyoo, ib xyoo mam muaj los? Koj pab thaj neeb saib seb nws puas muaj, tsis ua thiab. Thov dag thov zog npaum no lawm kuv twb ua ua ris ua tsho koj hnav, koj pab saib kuv tus nyab ib teg mas. Koj pab ua thaj neeb saib ib teg, nws yuag yuag li, noj tsis tau mov li. Thov txog nws, nws hnub tuaj ua rau nws, nws paub kawg. Paub kawg, kuv tias niam tuav thiaj ua xwb, niam kuv yuav tau kuv twb, yog niam npawg Hwm thiab kuv tuav mas tsis lais li nrog kuv yug kam, twb niam npawg Hwm thiab ne no mas yog li no. Tsis kam li no. Tub thaij ntshai kam tab sis no ces tub thov tas tub thaij ntshai kam. Ua li cas puas yuav muaj? Yog ua li cas nws mus ua li cas lawm? Raug los? Raug dab tsi? Dab hnub dab hli los? Dab noj hnub noj hli los? Yuav kho li cas thiaj li os? Yuav tsi dab tsi? Yuav aub los? Me es puas yuav? Puas yuav qaib tseev? Os, puas yuav? Yuav dab tsi thiab? Miab los? Yuav ib tug miab, tug qaib tseev, tug me es, tug aub, npua tsis yuav los? Tsib tug ntag. Ua ntawd tas ces muaj los? Ntawd tas ces muaj me nyuam. Hais tias, no hais tias yuav ib tug qaib tseev, ib tug me es, tug vaj moom ces ua ntawd ces xov no thaiv li no es nws thiaj tau no na, nws hais. Ua nws thaiv thiaj laib yog, thiaj muaj tau yog. Tsis tau tab sis mas yeej ua neeb teem tej tsiaj ntawd tag los kawg tsis muaj li lawm. Cas nws kuj tsis kam ua. Yog ua neeb no nws puas zoo? Nws pheej saib tus twg saib tias muaj qhov neeb na, kom nws ua neeb nws los saib kuv lawm ntag na. Saib kuv. Tau tes rau nyab hais tias nyab tsis kam, tsis ua. Ua ras twb tsis ua, cas ua laj ua zoo hais no koj tias me ntxhais, saib kuv kam koj, kuv yeej kam ua koj tab sis nws tsis kam ua xwb. Tsis mas, kuv haj kam kawg nws twb tsis kam ua. Tsis hais zoo thiab, hais npau taws xwb yom. Yog hais zoo zoo no puas ua? Tsis ua kom nws ua. Pob tawb koj pab hais kom nws ua no. Thiaj li tau ua no. Laus laus lawm nws ua neej kho me tub me nyuam thiab ho kho peb thiab, koj hais nws saib cas nws pheej tsis kam ua neeb na. Tseem hluas xwb, tsis tau ua xwb. Tos kom poj niam siab tus me ntsis tso, siab ntev zog tso, twj neeb thiaj tsis ya. Mas ua rau me tub me nyuam noj xwb lam. Neeb no yuav yog hais zoo zoo thiab lawm thiaj ua, tus tiam tiam zoo tiag tiag thiab los thiaj xav ua thiab, kuv yeej ncaj no. Saib kuv tas li no los? Kuv ntag mas cov pa xyab ntawd tsw kiag rau kuv xwb mas kuv rua lo thiab yus ntswg ces si kua lawm ntag. Ces rua lo rua lo li xwb. Li ntawd na ib tsoom phooj tsoom ywg na, peb txoj kab li kev cai los rau qhov no los sawv daws ho txhob thuam li cas thiab. Qhov no kuj yeej tsis pom ib tug tuaj caw vos qhov twg thiab tiam sis mas nws yog txoj kev ntseeg thiab ua no tas ces peb lub siab kaj ces peb tsuas yog ua li no xwb, tsis pom ib tug dab zaum caw vos qhov twg no ib tsoom phooj tsoom ywg na. Tiam sis peb Hmoob tias yog muaj no ces peb pheej tseem ua li no xwb es sawv daws ho zam lub txim pub na. Mam sib ntsib dua nyob lwm nyob lwm zaus, sawv daws nyob zoo na.